Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Me 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Wallai 14 taríkor tufan zibá Moka Mountain buli hoiyóre nam raikké duniyai ola ókkole. Ibá sobse boro tufanor bútore ibá boro tufan ibá uggúa. 195 kilomitar zodi gondaye roftar zodi fottí 195 kilomitar baiye hoddé óile ibá uggúa dhoóñr senelor mazé kúlasa goijjá asé. E leçe feçer maincé tulile biccác hone no zaibo. Bóka goijjé de falla en hoi. Boiyarore mafi fare. Tóile yíanor babote BBC ye kissú hóbor ainné ónorare añí fúnai. Moka Mountain hoddé ibáye sairgán, añcthoán cóor bicí nuksan goijjé. Zar koumollái te bafer. Tuáñr koumollái tuñí bafo en hoiddé. Ó bazi ókkol, Aikkaf cóoror báñga sura de mora dekíle, tuñí ziyata keéngorí tákor héndilla ekkán cis lager. Tuáñr koume mora gorur gussó hár. Tuáñr koume tuáne maijjé de mora gorur gussó hár. Tuñí ziyata keéngorí tákor, fuaidda keéngorí hoór. Tuñí aramot keéngorí tákor. Zar zar koumollái te te bafedde, tuáñr koumollái tuñí bafor né. Duniyabi modot aiyé fán ekkána sóolo. Duniyabi modot aiyé fán ekkána sóolo. Sobse beci sinta de faní, sinta e musibotot ken Allaye añáre basaiyé. Yar bade dai faní ki háiyum beggín de nun. Sinta, faní, dabai nai, biyaram. Kissú ze faro, ze zattú lain asé, ite dairek kucíc goró. Nai de ite asé de italle juwé no. Yar age fúinno de boiyum, tui kissú lombor ókkol dito de, lombor híinor mazé dúkabaz de duniya agagura táibo. Dúkabaz duniya agagura táibo. Híntu kissú biyaraimma tiyaraimma lombor ókkol dito. Híntu bekkúa tiriya. Arkanottú, Bangalottú, oinno oinno elakattú, Rohingya zeçe zeçe asé. Te biyaraimma siyaraimma lombor ókkol dito de, eçe tin borat, ek borat uitará faito de, dui borat, tin borat itará mari dito. Ibar yó gom gorí kiyal goijjó. Gar mazé dabai zodi zaga mozin no foóñsile muckil asé. Ar beci biccác goríba de ite mari dibo de. Bout dhoilla bodhoilla point ókkolor bútore asé. Saiyó. Tuáñr báiye mora gorur gussó hár. Hízaiyóre. Híin añára musolmanolla jaiz nái. Tuñí zodi fuaidda hoódde óile, tuñí cóncukot asó de óile, tuáñr hísabtu do, tuáñre Allaye gorib goitté deri nái. Híanoré dhoraiyóre do. Tuáñre Allah gorib goitté deri nái. Tuáñtte gari asé, accident óite faro. Tuáñtte ekkána business asé, down óite fare. Allare dhoro na, asé de yián loiyóre. Sadaka hoóde cis yíane nosib bodole de. Allaye sirif sodekare corma de, beci issa. Hoóde ite sodeka goijjé. Ítare biyaram tar gat lager bazer, hé ottor mazé biyaramore tuli loi aiyé. Hoóde ite sodeka goijjé. Sodeka hoóde ine otto, hono okto baza nai, sodeka hoóde iba. Tuáñtte doulot asé, hámaka tiya, hono mikkatte faile diyum endilla no, górot asé de kintu besi ore do. Ukkatte aile tuñí kiniyóre, tuáñr fute ziyóre abbar diyo. Óite fare tuáñr zerbatte cúna candi furaiya, óite fare tuáñr boutte cúna candi furaiya, óite fare tuáñtte business-or mazé lakó lakó tiya asé. Óite fare tuáñtte ekkán cóñço mikká, ekkán duan asé, gura mikká 10,000, 20,000, din dheili hamaiyóre hoó de. Óite fare honikiye rot business, honikiye rot ham gorí há de. Zettór faro. Tuáñr hók de. tuáñr tí ítara fadde ín di félo. Tuáñr tí ítara fadde ín di félo. Deri nái. Sugór uore dekó dé no ni. 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosóror hamaiyóre dola goijjó de ín faní ói giyói de no ni. Añára Arkanor mazé añárar baf dadattú lakó lakó zobin, házaró ekar zobin. Ó górot zai, e górot zai kút kaidde no ni. Maincór diya hórat kaidde no ni. Toi aijja sínoré tuáñra báfo, étalla hoidde do. Abar apnar pointor uore zai. Allaye hedayot gorók, Allaye rahámot gorók beggúnoré, Allaye zettóran diya ba nize do faille, noóile faredde ítare do. Ab noóile tuñí tuaiyóre honó mehénot goríyóre foóñso. Zaga ekkánot no, sirif tuñí ek hottólla do. Zaga ekkánot no, bekkúa asé, manúic zeçé zeçé asé. Zar zar koumolla tete báfedde yián ekká gorí tuáñre hoóira. Zar zar koumolla tete báfedde yián ekká tuáñre hoóir. Añárar 2012 mazé age Mogoré diyóre, Mogé baçi dibo de. Turkiyattu racen giyé aikká mazé Mogoré dibo, Mogé baçi dibo de. En hoódde tuáñra fúinno dóibo. Héilla zulum ókkol óiye de asé. Ar goto háliya boucór tuáñra nái. Boucór tuáñra nái, nize baze magedde. Hollaré engori tuliyóre soillíl de. Añárar gínote honó ítarar koumore, koume hítare sáñt diyé de holla tuli soli faijjé deri. Añárar gínote honó añárar maincóre sáñt dileyó kút rakiyóre. Tóute ekkán hotá ariya. Hé maincé háilla hoódde, Arkanot bicí nuksan óiye. Faní, dabai, hána, cítor hoór, findé de hoór, tambu. E sairgán fañsgán sis ekka tuáñra mehénot goró na hoókkán din. Manúicottú adot ói gile goi zaibe goi. Arkanor baár kule Mog ókkol asó de hítararé yó, hítara de asé hoiyé. Íbaye hoódde tuáñra mehénot goríyóre. Ar duniyair NGO ókkol tuáñra yó aiyóre de asé goró. Borma hókumote NGO honó uggúare aijjó permit no de goríbolla. Ítara nize aiyóre gorér en hoódde, diyan nebi aiccé, ítara yián loiyóre saá sita gorér en hoódde. Kiyá laikkó? Apke hóraf óiye de point hínor uore zai. Hóraf óiye de, hínor uore hoódde Ashtuwan cóoror mazé BBC walaye hoódde hóraf óiye. No? Ashtuwan cóoror mazé zodi hóraf óiye de óile, héçe diyan tinnan Mondu, Busidongor, Rasidongor, ei de asé tin elakattú de asé 16gán fara. BBC hoódde anctogán fara, ítara hoódde 16gán fara. 16gán farar mazé hóraf óiye de, éçe beci hóraf óiye de ki hoódde Andang, baade asé de Silhali, Kódengkók hoóde yián, Dumbai, Mangrisong, arekkán yián fara, zene tene 16gán eriya. Héçe giyé de íba honnúa, añárar sobsete bora, añárallai beci nuksan goijjé de duizon maincór bútore héçe ezzon. Sare sera uwe hon hoódde, dase héte. No? Duizon maincór bútore mani lekóiya uggúa munci, íte saito giyé de. Saito zaiyóre hoódde, toi beci, dase 16gán farar mazé beci nuksan óiye Mondu Busidongor mazé. No? Toi sare sera uwe hon hoódde munci íte zaiyóre hoódde hotá yián. Yar baade hoódde Dumbair mazé 240gán gór asé, ekkán uddá nái. Manúic moijjé 12 zon, 30 zone duk faiyé, 15 zon de asé, ar íbo mani, beci, de asé emergency óiye de tolla hospitalor mazé foóñsai diyé, Dumbair mazé. Te endilla fottí farar mazé 10 zon, 15 zon asé, en hora. Tóile yar baade hoódde, ehón aiyó BBC r mazé arekbaró ódode dusra matattí. Aikkafor mazé 30gán fara, ódode manúic moijjé de 12 zon uggúa faiyó, ek farat mazé 12 zon moijjé en hoódde. Íba hoódde, uwe hon hoódde, íte hoódde, ódode BBC r bútore channel hóbor íbar mazé. Dumbai, Aikkafor mazé Dumbai óite cúru gorí óre 30gán farar mazé Rohingyar 30gán farar mazé de asé Mok asé, dase boiyar maijjé. Boiyar maijjé hoódde ére Rohingyattú górbari nai diyé tálla, Rohingya beci nuksan háiye de. Górbari táile thuni ibá gaijja táke. Thuni gaijja asé, en hoilé thuni ibáre no héla, hélai no fare. Allah sóole. Kiyá? Zetón manúic asé, ekkán góror mazé, en ekkán cóitto Arkanor zobinor maincé beggúne zanibo, zetón manúic asé, gór no fore. Aste, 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 aste. Manúic neeli zagói. Manúic neeli giyói niki, urai loi giyói. Héndilla. Toh, thuni ettón nai, góror mazé terfal, tóile terfal foila cetto óiye, terfalor tole manúic neelibolla zaga no fa. Terfal foila cetto óiye, ziyán mazé kemp accíl, onora dekór Dudu Balu moidanor sor ekkán deikkó. Híyanor uore 500 fut meçi uiththé. Ziyán Dudu Balur sor en hoór. Héçe tole manúic asé. Héçe tole manúic asé. Dudu Balur sor yíanor mazé manúic asé. Tóile 30cán fara hóraf óiye, manúic de asé beci nuksan óiye de héçe bútore. Toi Nainganda gara puisi ókkolore de asé, Bormaiye aij foijjonto kúli no de, hóbor neille BBC-r hotá. Sai kounsile modot gorer en hoóra. Toi ar kúla hále BBC manúic mora loi faiyé de bóle hoittór no zon. Hoittór no zon. Héçe yó beçi uggúaye en hoiyé de fúinno niya, añár báiyoré yón loi faiyé, añár báiyoré de bazi uggúare yón mora loi faiyé, bous uggúare uçe dure de asé fanir háñsat faiyé, ar uggúare gattala faiyé, sair zon, añár góttu fañs zon en hoódde. Manúic hín aziyar hóbor maso, manúic hín bóle tuáñi cúru óiye de ottót, ekultú yó guda, ekultú yó guda, mazóttu gudar ban asé uá. Dime dime ekka ekka faní uçé lame, héndilla ar mani gudar ban asé, manúic zon fara de, ekultú ekul, ekule ekule fara de. Toi banó siyon ban. Manúic mogor daimon ai zai, ekule ekule ai zai fare. E ban íbattú manúic e sair zon farar de. Bidiyo ekkán ainné. Sair fañs zon manúic iín bandóttu farar de, eçé tuáne sibi dóijje de, héndilla mazé moijjé de, en hoódde. Yá hoódde BBC reporter-e. Étala hoódde báiyain, aijjó bóle hoittór no zon mora loi faiyé de. Accá, ene. Toi lec hísafe. Ar gin no fai en hoódde. Baki raha no táibo. Sóiyi insáfo no faiba, zetodin dec no fo, sóiyi hotó no faiba, sóiyi hóbor no faiba, zetodin dec no fo, hók no fo. Toi en hoilé, aijjó hoittór no zon en hoódde. Mogor gór duar báñgi giyói 90 fisót, cótor mazé 90, 95 fisót gór duar báñgi giyói en hoódde. Toi só, óre zodi Dumbair mazé 12 zon moijjé de óile eçe boiyar udda no lage. Ekkán hotá boiyar no lage eçe. Toi Mogottú boiyar hoódde gór duar beggín báñgi uri niki, uite hoódde bilding ókkol beggín báñgi urai loi giyói, sare sera ui hoódde báñgi urai loi giyói. Mog gór tuáñra deikkó to, bañcor thuni diyóre, uñja gór bainde, boiyar tolottú góli ore uor mikká urai loi zai fare. Yían kula hále 15,000 Borma tiya hóssa no óibo. Gór yíanor mazé. Hoi, UN or torfóttu, ítara Indiyar torfóttu, fálnar torfóttu, hodún gór duar baní diyé de, hín thoin sáni gorí diyé, thoin urai loi zagói, norom cis. Thoin urai loi zagói. Apke Rohingya zeçé zai eçé táke, mozbut gorí ore gór duar bañdé, mosjid madrasa bañdé. Baki buzí faror. Toh, onora ze ziyót asó, ehón hoitó saidde aij foijjonto, bas kissú din, tarare, ze zeddúrot asó, ziyót asó, joldittú joldi, añára gin añára dir, zettaram fari eri. Añára gin añára dir, zettaram fari. Tóile hámaka tuáñr egana ucce honnót asé yíñot diya goi foribó hén hotá no. Ítarar hók, ítarar hók aró age. Accá, ene. Ítarar lade tuñí asó. Tuáñr egana ucce inolla tuñí asó. Hóbor dóri faribá. Óite fare 5 din bade tuñí abbaró di faribá tarare házar 10, 5,000. Lekin zaráttu ebbe kiyé nai, Ítalla tíyo na tuñí. Ítalla tuñí tíyo na. 500 tiya dile bout tiya. 500 dholar dile bout tiya. Uggúa maincé zodi 5000 Borma tiya fa, uggúa maincé zodi 5000 Borma tiya fa, tuñí dór dinti 1 lak tiyar mazé 25 zon, 20 zon. Tuñí dór de 10,000 faille do, 5000 do. 1 lak tiyar mazé 20 zon. Zodi 2 lak tiya do, 40 gór faibo, 40 gór. 5000 óile te ek hottó kamel hái faribo. Kiyá? Kengori háibo? Bana soil hó. Bana soil hó. Baran diyóre bana sirif feçor mazé gorom gorom duwa bát do. Ek pot soil 500 tiya no fa. Ek pot soil 500 tiya no fa. Guñça Arkanor hálot endilla de. Teng hoile, tuñí 5000 tiya diyo de óile, 1000 tiya dui pot soil. Óite fare kissú cóoror mazé ósa óileyo, beci icca zagar mazé monga héndilla. Tetalla zarattú asé, kissú kissú boiyar toiyar no lage, tuñí longcong asó, tuñí do na kissú. Yián tuñí ot, ek pot azzer adá pot. Tuñí do na. Noóile tuñí maincóre tiya diyóre beso. Tuáñre tiya dedde, íin loiyóre tuñí beso. Faida hom gorí goríba diri, faida no goríba diri. Allah tuáñre iye goittó faitto. Tuñí beso ítarare. Zolti dito hoidde, zodi se muúntu zaiyóre ekkán koumi házarot ekkán neeli óli boi táibo. Yián. Yián olla musibot. Arekkán gorí za asé kúlasa goittó hoidde ki, yián hámaká zanon sa beggúnottí. Ó báiyain ókkol, gór duar báñgi giyé de. Híinore thani kissú uzu gorí ore de asé cis híinore házai no felaiyó. Yián durot tók ne, tuñí ikká gorí ikká gorí baca mari táko, egana ucir górot táko, zaga yián durot tók. Deké fán. Saf gorí felaile no dekíbo. Saf ói giyé ar dekíbar nái. Héçe kiyóttu morottan sorottan beci asé de, ítara uitattu itattu loiyóre tar gór age bañdí felaibálla kucíc goríbo. Bordac gorá foribó, suri sari no gorá foribó deri. Siriti táke fán, deké fán, bekkúnolla baf óna. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.